Main di. Tapi lah, kapek di ka ilia lah, baliak ka ilia. Eh, ka ilia, eh. Sampai itu yang nampak. Eh, Kaili, tanyo pulo ya. Buka dulu. Taruih! Ah, kan dia lah, dia suruh taruih, mana mati? Eh, salah, kate! Luarang! Eh, tadi tu dalam. Ih, gila, yuk. Tidak, tidak. Tidak. Bawah ni. Hei! Tidak, tidak! Suak! Hei! Dah lah, ya, dah lah lari. Oh, kida je nanti, kida kali dia. Basorak siapa tu tadi dia? Panjang lah. Basosoh, basosoh. Basosoh, basosoh, basosoh. Basosoh. Tek, tek, masih ni. Padahal tu masih hidup dia. Lalon bangke tu, lalon bangke tu. Sasudah puaso, baru ari kini. paburuan kito yang paliang lamak, itu lapan ikua. Jadi, barangkali patambuan buru kito, arah ka Guak Talang jo Guak Parak Gadang. Jadi, indak mudiak Tampamo lah, sabab mudiak Tampamo balado urang sinan. Kito kamari se ka Parak Gadang jo Guak Talang. Jadi, sudah itu baru kito ka tangah. Jadi, kapado alek kami, kok indak ka Payo Laweh, kok indak ka mudiak Jalatang. Mudiak pasa ko ah, simpang ka kanan. Baru basobok iko jo kajaran, nan alun bakaja. Tapi nan patadi, nan lai datang pagi, tantu bakaja. Jadi, giliran buru nanti suatu nan ka tibo, itu ka Balai Akak mulai dari Taneh. Kito karan di Kapalo Bayua. Tampek rumah si Cumang kito karan. Jadi, kapado alek kami, barangkali nanti jalan ka Siaro-Aro kito masuak, kito parantian oto nanti di ado tabek-tabek sinan, sinan kito parantian oto. Masuak kito ka dalam sawah Taneh. Mudah-mudahan alek bakaja sampai kito ka karan. Barangkali sasuai jo sapakatan kito basamo, baso untuak kalancaran buru nagari Taruang-Taruang, kito tantu ado tukang cari dan ado tukang angker. Barangkali tantu untuak tukang cari, kito mamintak sumbangan di karan, gunonyo adolah siapo nan managak anciliang partamo, itu diagiah piti 15.000. 20.000. Gunonyo adolah untuak maagiah motivasi kapado urang mancari. Jadi, barangkali kapado bapak-bapak, kami minta uluran tangan dari sumbangan nan dipagunokan nanti untuak tukang cari. Demikian yang dapek kami sampaikan. Adi. Adi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sumbangan, Pak? Ya. Mana? Pak, Pak, Pak. Ni ko. Baru tu. Iko bawa orangnya kan. Iko bawa orangnya kan. Iko bawa orangnya. Ya.